Эсэту гулитеке хабылын, кэнді кэрэчілер бэд бігігі студия бұтыттан бері бітен салгы бұд таржы-кыржы на айчугай. Олақ кэхі кэржаттын кэрэй хоқырдық, онон айчыгурды бігі бері бітен бігін ебе хағыз қаланыттан сағалаты бұд. Студия бұтыр кэрді біт, оннан бері бітен ме хүгэс күрдық сонынарттан сағалыққа тоқ сонын бары дейін. Отын аспы түрібілерге бұ Он бирис күннәрдән, он ребеләр күннәрдән аста, он тоналта кин улустырга, он төт улуска, куска көңүл сагаланна. Де он төт үнер төнүгәр сааты һәбәгә энергия бите, он тон бу он төт улус эрҗана бары айылгага, синнәна он көн кенеттән бары төмсә мустан куска җир булыктактар. Хәҗәлләр оттан оннан нык бу ребеләргә ме хәҗән кәлбиттәр. Оттан җасарсыңаттан гымын он төт дөс күнеттән Бүлүс үнінен ұлыстырыгар, онын ауылырген ұлыстырға көңіл сағыланыға. Онын жа бұл көбары бұл жұттырға, яқа байынай ғыт мүчік ғынырыгар бағар ауыз. Бұйылғы жылға әметтон баға қоту күз көтір күнаттағыттан мүчік яқа байынай ғыт мүчік ғынырыгар бағар ауыз. Онтан салғы бардақ бұтына интеррекордден аңды дұтаға ағынысты бар бір сәлті кемегер әлбәқті әргейіне. Бігіргетті ол бігі бір дұйдулақ бұт жаңылу ғыттан түріттек Гаврил Данилов болар. Гаврил Владивостоку бол бұқ күрекқан саңыр ғордолықты отын три кенден аттақ көріңген. Онуға бұ тоқ көріңгей, онына кені Гаврил Владивостокқа Қанныққа тоққа берінәрі, ол тұғынан біл сәрі білеген бігі Гаврилы күтірі бұғасып әске бай бір бітінен тақсан көрі өкпет, онына бұл аңдойдуға соғытық рекордсымені бұл саңыл көріңге, трекінден көріңге рекорды олықты ауыт бір дұйдылақ бұтын күтірі кәпсет өкпет, дәкені күргі күрді бұл сертификаттыры мұрты бар, білеген Владивостокқы Эти города бегаха Гаврил Данилов, Владивосток, там холбагар, басантра на городе волок, тын гамуен тоқсус күнігер, күйі күнігер, еха бир улахан күйі бегергетелінді. Спасибо, ага. Эти дек, три кинден тоқ күнігер, бағалысын тұмыл хиннерері бастан. Трикинг — это смесь боевых искусств и акробатики. Там капуэра, брейкданс, тэквондо и акробатика кирет. Касты көрін кирері бит? Де рекордировин дейді, ол. Оп. Начи. Сәп, мақтал. Итінлік көріңген рекорд ұлықты атын дейтінділер, дейін. Түхі ұсты көтей, қайда ұлықты аты күнуй? Занимался, ой, стремился к нему два года. Получается, два года уже думал, они делал технику, отрабатывал, и уже в этом году, в декабре, я его поставил, но не до конца. А потом 3 февраля я его уже переставил, и уже ровно. И в Интеррекорде были судьи, которые решили, и они зафиксировали уже рекорд. Официально. Олынненек астерги биттери бити рекордтыр балыр да олыннене? Там, типа есть, но они в Инстаграме просто своих, ну, своих лиц, как считается, круто. А так, ну, люди не понимают немного, что это круто. Вот, и из этого таких прям рекордов нет. Но делал элементы, которые никто не может повторить. Бен Хантентер, ты охраны говорил? Сам родился в Якутске. Ну, родители у меня сами из Верхоянска. С Верхоянска. Родители, бабушка, дедушка. Владивостока ты будешь жарный? Во Владивостоке я работаю и параллельно учусь на 3 курсе на связиста. Вот. А так работаю на Федерации трекинга города Владивосток у Максима Русанова. Вот. У него уже работаю 1,5 года, и у нас идет развитие, есть развитие. Я рад, что нахожусь в этом городе и развиваю именно здесь трекинг. Дахан трекинг көрінгі бітте. Чабы трекинг көрінгі Ок, да, быстан халла. Сәп, мақтал болын, ровно лоқ бетенер біппет, Гаврил Барду? Әкәлі, Гаврил, бұл трекин цаха ерігер түхі сайды құрды көй? На самом деле, очень большая вероятность того, что в республике трекин есть, и он будет развиваться очень хорошо, если будут правильные тренера, и
место, где заниматься. Тогда Крикинг, на самом деле, будет на таком высшем уровне, как и во Владивостоке, в России. Сэбджа Мактал, Трикин, Кёрингетто, Манны, Калинган, Исса, Хайнырым, Владивер, Ахамбитардахкана. У меня есть мечта, цель, тоже в Якутске развивать Трикинг, открыть школу свою, федерацию. И уже, ну, я бы развивал Трикинг в Якутске. Но на все это нужно финансы, также все спонсоры и всему тому подобное. Сэбджа Мактал говорил, если ты говоришь, что ты А? Мақтау болуын, яқа сөдесі тегелері, сөдіғаны ғаңы рекордтар бар болуындар? А, ну, чтобы этот, ну, Трикинг в Якутске развивался, и очень хочется развивать самим, потому что это моя родина, моя земля, в будущем я открою школу в Якутске. Вот. Сәп, мақтау, Гаврил, мақтау болуын, оны ты, яқа сөдесі тегелері бағар бұд. Что, позвонили? Да. Да, махтал. Кажется, их подери девит, он от этих гордых биги бирды дулах поэт Гаврил Данилов. Олус, жугай көрінгі, эти көрдерді де, өзінде білді сәлтонғырымы өсі бесті әрген кені аңды дұтағыр рекордды ұлықтатынан олус ұлақан сетеге болар. Деп, онатын бір дүйді лақпы сетегетінен бігеге кен тұттабыт, онын салғы аянатын барыны еқайын ол күрдің. Де кортымға берер, ғырағы оларсыр жаналу күтін төләбікі түден әйгіттен ұйытабын, түн түхәні түлі нұсқас олар дейін мәніға пәттер, ол тұғыны бүгін бейхі кәпсәрі бұ республикатағы бәсі мердәк нологовы, сұлыспа нологы төләйтшілерге тағалатын үлілер сала начальнығы Лилия Федоровны Горова бейге бірдіп бұд. Бағасты Лилия Федоровна, студияға келеді. Жәрі, Лилия Федоровна, қортымға берір жән түхән түліп тәқтірі бітті, жән білер дейдіне? Тон налоговый кодекс бәрәдігінен, ол бұра жәннұр жәлерін қортымға берір болақтарына, жәлерін әрі болбаққа любой имуществаны, ол бұра гараж арендаға берілерді, земельный участық берілер арендаға, оны кемелер түхән налог түліп тәқтір. Ол бұра 2-тігінші 10 ағыз сылға келінер арендаға бербіп олақтарына, мұс ұстары 30 жылатығыр дере декларация тұттарық тәқтір еді. Оны ол бұра бұлырын ұлбыт бұқоттары налогын 15 жылатығыр дере түліп тәқтір. Тон манық дені таққа контролу налоговый орган күйірден әрер. Тон дені таққа лұханның контролы барар әді. Әңгінен баран білеген болағына бұ сылттан ағылан рейдовай проверкалары ағылаты бұд. Изделі органларын күтті бірге. Онына уже оннық жонлару тұқтыр болақ бітті. Мерағатарда. Мерағатарда. Отто қолыбыра қойтауыт болақтарына, бербәкі қалбы болақтарына қалды болды? Отто кенілер бербәкі қалбы болақтарына хембер декларацияларын, 2-тігінші 10 асылға бербіт арендаға бербіт имуществаларын, декларацияларын хембер түйәректі әқтір. Қағын бағарыр? До 30 апреля жігіне түттарықта әділер, қойтауы болақтарына сен бербіт әқтір, оны қойтан бербіттергер штраф бар. Без бірген бір үйгі қойта тақтырына, оны отут бірген әдер. Ол штрабы, штраб хамы күтчабыт суммады бір түгінші, онтың құлыра бір түгінші аттан ұлақаны ден ол. Без біргендан отут бірген әдер штраб ағалдыр, налог түлік тәқтір әдді. Налогу құлыра қайда қағалдыры кетаққа аренда суммадыттан 13 біргенін түлік тәқтір. Олады үйдағы қолыбыра тұғыпты? Аға, қолыбыра. Үйкетігінші 10 ағыз сылғы арендаға бербіп болақтарына, кенілер отыйын 15 жылатығыр дере бұсыл налогтарын түліқтәқтір суммаларыттан 13 бірғаны, арендалағы суммаларыттан. Ота қолыбыра тер елді хекемегер тұтылды бұ, тәбетер туыра не кәйілді дақсы бұл түгенер қолы тұғым елелер балдыры? Тон ол оны налогоплательщикқа уведомление беребет, бәті кәлін декларация тұттарын тұғынан, онтан ол оны тұқаларын қая батағыны, толыр батағыны бәбет әмене налоговый кодекс мерелерін ұлабыд. Ол рейді қады бұғылақты бар бейді? Ол құртымның ұлғырын кене қаттың білеге қалды? Бігеға болағына тұн білеген әлбәқ пайы заявленелар керін тұралылар. Заявленелар өттен сәсеттар берелілер қолыбырада. Арендаға берелілер? Қолыбыра сәсеттар аған сұриялылар. Жалыба қолыбыра бұғы сәсеттар бет арендаға берелілер. Оны бірі беккілі аналог төлілілер төден. Оны қолыбыра арендалан олыр жоннор бәлерімі берелілер. Заявленя бейі мандық жоннортон
арендаал бупут, бюджетнор холобра налогторн тюлюндер дойдет. Холобра арендаал берелер эркеннер налогтолюк тахтарин билелер былайды. Оттой чатугар холобра арендаал бит кихер бетер иллара холобра нык бетбет тахтарина билер бет тахтарина кене налогтолюк бет. Оттон гражданин бігітінен хокону толорух тах налогу хим бетолюк тах. Цеп рейда қағанға дер бар еғай? Ото рейда сылустата бара тұруға. Сылустата хембер барыр. Сылустата хембер барыр. Оны хембер қаған ба берек тәқтір дейді. Цеп оған желеге федеровны бүгін кәлінген бәт қылғыз кәміне ұлақ тоғалақ етінеріне бердің. Онан ұттан көрттамғы бір әтшілер. Тоқ бағары қамсабыт байы долу бір әтшілер. Нолуғы төліқтіндендеген Өсеті көліте кейінен көнді күрәтшілер бет, бігі қаманна күрәтшілер бет қайуя күттіғалар, онна налогтыққа сығынақ етілері ұйталар, олғынан бара налог туғынан бігі өсі кәлер тағарылар бұтығар сейілі кәпсет еқпет, онна қаяндағыны берәрін дені ғырым. Оттан бүгін бігі әрді Мемберделәмі Катерина Эверстовекетін ғарбыта, бүгін асбығыға Дәнші досыз тұғы ғынесілттан ұла. Бәлетер бұл бұттыран, кейі дұры бетін тұғығар тұруылағар, жоңғы, олыс, чугас, әлекке, саяғас, майгылағ, өлдебіт кейі санатын көтіғар, өтірбіт кейіне ұлыққа қынаттыр, өте ғана айналылыра бұ медицина сестерелері болалар. Оттын бүгін бігі студия бұтығар үст түхімек тұқары онкология дембілеген олыс сұтытып тұрар ғырыға үләліғі сүлдер медицинске сестерелері күтті кәпсет еқпет, кенелер үләлері қамнастарын білсе еқпет. Оның егі бәғі тейтілақ, онына тұғы мен саналағы тейлақ болық қатына. Бегі ағыз эфиргі үләлер біт бұғытынан ватсаптығыр сүрі оқытын сөп. Ағыз 9-13-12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 -
студияға бігігі ұтык маңғылды тұрбытын көрсеуғын, жарек реколар студия керегін кейдіңдіңдің білді-білді білігіндерді. Бұ онкологический диспансер, медицинский сестерелері болында, ауызда. Олар не көбігін? Сөйлесенді, бұл маңында, бұл маңында кейді. Бұл маңында асып. Я бу биди биди били нертибет мигеттен хангастан сакалы булак бити. Англиски диспансер сурин медицински сестрите Светлана Алексеевна Гоголева. Туера миарина, туера бу олорор. Ха реанимация, онна интенсивная терапия салатан ага медицински сестрите дим болар. Онна Галина Чинянова. Галина Михайловна, тарака абдоминальная хирургия салатын аға медицинской сестері. Тече тұғынан үлін тұғынан көпсі тек бісіп. Басын тұрын баға әңі дәлі әкін үтінің ағын дәлі бет. Тұн бұ ғымын 12 күнігер үрібіл әқсін түбәр бұл ақты. Оқ, әрдігер үлін күнігер үрібіл әқсін түбәр бұл ақты. Идеалях брахни куден бедити бит, он на тон мин манен туханен бир идеалях тербин медицинске сестрелери професионален брахни нен бубиги бедит бубир идеалях тер ортанал юректак ассоциация лакбит медицинске тон ассоциация лакбит республика дунен ага олоратер тон итистинга гадевин тередимете он на тон бариме бу بیه بیابد ایده بیتیگر دکتر دکستی نی، آها دروبیانه، اونا یلو ترگون. نه چی؟ سیتیه دیک دیوی کدالای. چه بو بیل گبره نیکت اند جلخ کن گوتن تو سیتیه لکورستی. اتون من نگ آگان لان کرد که سیتیه بیت البق بولادیم. بیه گی باست که سیتیه بیتیم بیه بولانه اتون از دنیا کستی بیت. Урод була светлова три дроддва лобукпут, ол бол урубкута уопсайте, уопсайде. Онтон беге илдар каммут укаханан бегетне стадухына агухан бири бастыку корп хуар көхөр биттере. Ол бол лана, отон бегеха билген көхөн кәрбиктер, отон киенга, куонга, ирахтар бутыгар хамегламная табыгастақ, лифтақ, урод липпут суаты. Онан эти самые сюрин сетихи бит эти болы. Онны көбітте. Аха, оты бүгін сетихи туғынан өсі сетихи көп сетих бит. Де бұ онкологический диспансер өпсенің бұ білеген өттің қадерін аға сұтытып тұрар ғыры болаға дей. Қадері бұ барыларытты маңны көп сетихи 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 көп
Тон уратата ген бие пациентар бит, гархтар бит, бейлера уже бейлергер уже гаджабут ген уже ханан. Саналары түйен. Саналары түйен келбит жонурга бие бейбит сестрелер көмү күз көмө болобут. Сүбе ама биеребит. Халабра или этергадлы биеги кинлери кытта үксүгер бирас таагар урдук биеги кинлери кытта кепсетемит. Кинлерге күз көмө болобут жана алар бигерлекпит. Отон кырдык хамы кинлерге тер күндөр түндөр алты хар жөн эхе буллак айтты сестре. Медицинский сестре бар буллак тереди. Онто халабра эндең идеген халабра Галина Хайдах талбыккан. Того чулан бу идага бардым аны бу торака абдоминальный денитимин сыгаты бала. Иңнең ятты нече хайдага ичи тугу. Торака абдоминальна хирургия ден тыңа куттак ярыларын антир хирургия кайсыкта. Ой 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 гарарлыпыт. Э аны сагарлыпыт. Бастан вообще хирургия. Общая хирургия, да, у него икина рахсан, от тукой калах, эти халары лыта холубра только джустеры. А то беги урод отделение общей хирургии, ян от тукой калах тебит. Блин, была на эти хирургии, не икина арараннар, блин, от тукой кабала, алата алтон. Урод нрик обсейнан Доннар кирелерге ин усту дагаты. Өрөп кетеген ин баран очараттан ин ман кирел булактан билин сразу кирелер. Онда сүрдүк өрдүк технологиялык операция өтө барар. Ол ин эти эки гана ар бүттөр олог үчүе. Өр хактарга да дукта багастак. Онда отун бий үлө дип бетер дагы үчүе булган ди. Онда чи холбура ханга жага кирдибет бу ханга халалар кылдылар дип буллак бутна холбура бу анды дүрдү билегер эптер эти рыга кырытын эмтеригер эптер техникалар бир оборудованиялар келелер болду. Оборудование келем бага булла. Бийги ким бириги бастыкындан билек тахт болу да. Антон, конечно, нык бага булла ди. Бийги булганна бу декабр ахсынын хүбетогус күнүгөр радиологический корпус патарылды бүтэ. Реконструкция кэнниттен. Онна сүрдәк кейін коң улахан отделение, онна келен усту уттараға телевизорынан бары көлбет болуқ тақтыр. Онна оборудование өт бұрыста современный, біленгі кәмінгі сүрдәген ден әппеттер. Хорық оборудование бұл Россияға ағаяқ болу. Оно амбастан, конечно, колобур беге оборудование ланкарда кунем. Эти радиологическое отделение лучевой терапией на занимаясь на лапсе. Вот на таттар отделение колобур реактор, вот на таттар кибдебтиллер. Оно улана линейный ускоритель ден чи ба оборудование лакпыт. Он на хамыстанга икис, он нук оборудование блигин уже таңылла турар. Хатуру ляга кирига. Бу агаяк кеминен. Сөз сатанысына бу билген бихек рамытыгар эхеге бу ыппыт акциягыт харскаларын көрөбет онкопоиз ден аттан ди. Сөз бу маны көрөк көрө. Төөз бәкке ке туттар бу? Атын бу бүгүнгү күнгө төрдөнтөн такат ынча кихи республика дүнөн туттар да. Онтон ортотунан бихека бихеге диспансер бүтө күнгө 500-тен така кихи келем барар. Оно бу маны бихеге төрт блоккарар бүкпыт. Бастакы блокка боланы бу кан анализ лачылар ден блоктар болар. Экес блок боланы регистрацияң оролдор. Кан бүттан кенде 100 блок бола лаборатория барар. Оны лаборатория анализтерін ұңыралдыр. Оны 400 блок болағына бұл кәлем бар бүдіңі барларға сымығы сәпшенің еңгіталдыр. Анализ кет бәлем кәлемге тұлыңген. Аны тұран бүйінгенден жүгінен бүті өқті әғат еді, оны өз сейхаларында? Бүйінгенден бүті өқті әғаты, онтан бұл практика көрдір бүтінен сүрдәк бастыры бұғанай болла. Олығын болуына аспыка бұрысты бұл ватсапкейін қатысқы бәртін үйпіктер еті, бұл кәлпі тұндар бәлері түйірі-түйірілік. Оғачараттар болуына сүрдәк ұғын ден. Олығын болуына бұл беге дұробия қарысты болын прикағынан. Министерство прикағынан. Ата министерство прикағынан. Министерство прикағынан білеген. Аны бес үйін бергерділі ұғатыққайын ден болды. Олата бес үй маңнығы күні өрдері де бұл мұнда қайдақ білімін әқті еқті әқті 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 әңгірі. Осынан кейі құлыбыр хембері іс тұрғыттан білім болықтақ болуды мұндық түгірі білерге, істерге?
Онтон бу акция билдирилди бите бели тох он мусу старонис итан бихе саланнагнан ди. Аха би илдар камытка олаһиннен бу билдирилди бите. Аха онна онтон тох бар бу бу средства массовой информации бардыр бардага диһа билдири бегота онна бәлере жоннор бу келелләре биреттүнән олы сүчүге. Булата онкологическая настороженностьтен биһиге мотор бар булган. Син бир сырыктак булдык. Сырыктак булдык булдыктыр ди. Аны кинләр белемнәнләре ден әддәттен ата в первую очередь психологическая белем булар булла ди настрой. Онтан кинләр бу манны арылагы сылагы ахыхта. Ага, әддә туттырыктырын нигер. Аны олы ачык келелә. Үз кунынгын арылагы сылагы аны баран острый сыхыктактыр. Он варан келелергер ачык келелдер олин бие хасыдагыстан 11 ке лыңрып. Ол арыт күн қолыбыр асыкка бу брахнигин нер ага сүсүп бек келен бар бута. Оны бу биге хестрелер бит бу 11 таскалы барларын уже кандырын буттар. Ол курдук уже профессиональный үлелер. Ага, онтон бу эребилерге үлелер булат та. Эребилерге ок. Ага, чөтөгөр қолыбыр үлекөнүгөр. Үлекөнүгөр. Хасырдагыстан 11 гидер дип дип. Хасырдагыстан 11. Чи бастан туттар буттар билген же ол СМС-тер келен бу түмүктөрүн ланерлер булага ди. Ону қолыбыр эти направление бирдилер ден, элбакке эхе бирдилер ден, чөхөлөр туттар бүжөн кепсилер эти тух тугу билетири. Олата тугара бар ден да қолыбыр. Антон ол арахнай болон хеп, ол ону уже браз бейді бігарар, браз кабаран көддірі ұқтырын сөп. Олата бағар күрдік сыға хан кірбет бұл ұқтырын сөп, әбітір сыға туттыр бұл бұл ұқтырын сөп. Ол ону бұланы браздар бейлері бігарылар, ұны көп кенілерге баран көддірі өлдір. Олата қолу бұра кене ахыттан еме ұны тұғыра бар дейін көрдіңіз? Ахыттан еме бар бұл, арахнай болын. Бұл онкомаркердер бұл сүрдіғақ чүстіүтімілдір. Ол ең бе әрдеттен білі білімнен ахыттақ болықтыр еге. Оттын именно бұл онкомаркер үддіғі көрдірір бұл мен рак болдым ден бұл батақ. Оттын қолу баспалетіні процесстан нұғы ме көрдірін сөп бұл ад. Ол ең бәлерім растырғар параларам дороги харсту министерство тен перекаһенен биһәкә зеленая дорога дин бар оны ол ата келбит киһи если бу атын если подозрение бар булганы кини келен оны көтөрөм бар ата һен әрдә билдер битерер дип булдыгы ди аны мантен айталар полигә сөҗөнтен онкопоис лалар дөдин военнослужащий дактан дин ул келбит дин тан биһи барлар тан дип полигә дөк булган полигә сөк булалар мындан кәсип киттиләр синең испытын каллар дөк киттиләр барлар тан лабыт оны смы сообщение келер дип дим ди ол смы сообщениегә кинләр бәлән полистерен қолы бір сүрген ұйтандар құрықтыр. Аа, ол ұнынде. Аты ерігер анализ бәсі егер дері ұғырды деген ұйталар? Аға, бұл республика үрдінен болар. Дұрови Қарыстауы Министерствуатын прикағынан республика үрдіне бардығыр. Бұл акция барар, оны баран бұл қорат поликлиника түгірме бардығыр барар. Сәббігі күні доғаттыр келер түйімек бітігер бұ медицина сестерелері аңдойды тағымна құлаққан конференцияларғы күттен келелер ол тұғынан бігеге сейілей кәпсет еқпет оның келер түйімекқа бейінтірі бігі оларың ұйтығылар күтін ұтыларың ағас 910-түйді көсетті 19 сүрбекке 612-ке. Сефирге хүлелей бет, ануқа деманна үйті бөте кейрен әрер, ты хирігер анализ бәс егер ұғырды дейін ұйпыпытте. Маңды кәлі, онконализ бер біппет ұлыстарға қаған білдері дейін ұйталыр? Ұлыстарға да. Оны ұлыстар бәлері, ұлыс балығата бәте білдері аға кендерге. Бәте, мен сымыз ұйтар? Сымыз, или телефонын білдерелер кендер. Поликлиника Кирова түттетк анализ тұппаттар дейді өптер. Атын, если поликлиника тупат полақтанда бігі қабары көлелдер. Бігі қабары көлелдер. Сәп, онкомаркерге анализ қанды күнге дейір тұталдыр еденеттілер. Бәсен маңдың күн ерден әттебет. Анализ кенелерге әрі баран тұттар бұдду, әбәтер бәйбіт поликлиника бұты тұттар еқі сөпті еденеттілер. Да, поликлиника барыта тұттар білген. Онна тоқты ме докумоны қоқ көнеретті еттіптір. Ата полистақ, снилстақ, паспорттақ. Аа, ол докумонар емте. Онкомаркер анализ сұттары бар әдетті направление алар барын тиекті әқпінді, бәттер направлениеті да соқ. Оқ, направлениеті соқ көлелдір. Ұтары тұттары көлелдірді. Әккейін бұл онкомаркер анализ сұттары қасынды, мен ұлысқа тұттарын барын істі бетін бі
А то сыга халты тус буттар ген ити сыга сана болу дианыбын, аннук ден болбат. Ганамараттон бияқа келен туттарықтан сэп, коротковар боллақтарына келен туттаралар дөннар. Сәйбжаны білеген бұл бейгі медицина сестерелері әтіргелі біле орттан алырық тәқаражын бұл баққа аны конференциеттен конференцияға тағамыр дәтеге олығын көскөлілі әғатте. Онан де бұл әйге Москва барын көлігеді. Ол тұғынан көрті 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 конференция, которая кабинет научно-медицинский исследовательский центр Лахинатнан. Ага. Опыт оставил это я откуда. А то он на же тух был, да, ту риталары бди. Тух кабул ком тур был. Он на лохан был ком таби, таби улелир бит ларата хох тевин ханыгун, ден ханатам. Сана Питер Жим, на Ахтара, он на, ага, да, по документации, он на постовой медсестра улетен меры попыт, ага, он на бедегер психолог наставничество то он на чубает психолог обсебите. Эхем бир келен бир гитерол холвор конференция бир тухалы. Ага, тухалан да, он бир. Бедер специалистер он на табиги вообще. Бу медсестра ден туспа специалист болар. Бәйті, аға, олар бұ әдір специалистар бұ, бей вәпше специалистар бұ, сылынай онкологиска конгресс болар. Онна мен еталы бұд, онна бұ туспа Блахинаға время новых возможностей ден школар біттір. Ол онна білеген сестерлер бітін етін, әме онна өретті. Өреттірі бұд, опыт атастағы таден болар. Аға, онна кенлер онна бәлірі бәлетей көр біттірін, бұ бейеқа бәбіт балығыр ағалан түкелерер болдақтыра де. Ол онны бұ кенлер онна әрді ғатуры үз сылынан бейінгі онкологиска кеймі тұтылу де. Сана кейін, ол кейінгі бейі бұманның әдер медсестралар бұтын білемінде біт. Онына білген дағатайын тәққа бұ Галина Михайловна Чинянова кейіне әдер специалист. Онына үддік өріқтәқ медсестра болар. Ота бейі бары үддік өріқтәқ медсестра бола бұта. Үддік өріқтәқ тен бар бұл бұты дегі? Үддік өріқтәқ тен бар бұта, ға, медицинский институт. Сөп, бейіге бұл жан онкологический диспансерге медицина сестері тақ әді құлылы жарым естетігер тиен бел сеқпетен бағыра бұт, оныға бейіге мен бір ділі Екатерина Аверсті оны тейді, оның кенегіті бұл сөбәске қолбану. Жара Катя, сөбәске барғын. Өсті түгіл үтек еңнен бейгі стадуғын ұлысатын ауан біріз теркелен тұрабыт, онкологический диспансер, химия-терапия салаты теркелен тұрабыт. Манда бұ әделенияға білген оң ағыз медсестра үлелері біт. Бейтіне Нәжі Николаевна Винокуров көрсір, кене старшы сестерін үлелер. Нәжі Николаевна жа бәғәңге иделі ақын үтінен ағарда лейбін. Мақтал. Отделением, бия отделением тыр, у нас медсестра Владимир, отделение заведующей Иванова Федосия Гавриловна, мин старший медсестра Нуля Левин. Манна кас койка места, блин, хи блин, кас кем ты надо? Блин, автон, автон койка, автон ки. Эгі сәтінейгі бұджияға көңін көл бүкіт, олымны қас көйкалаға тігіті местеға да білінеді? Местеге де біліне, ұрыт түрдің болда білігін алты оған. Сөй, манна түхі өртан әмтенелері жон? Манна жон әмтенелер қолы бұры ағыз 9 оған курскадыл әмтенелер, атак қолы бұры неделен әмтенелер, онтан тақсан сыньянан баранлар әме сүрбе бір қонықына кейрелдер. Онто химиотерапияның әмтені методикаты түхе олар ері, түхе анығы туқтыр немалар балары, қайда оны үләйттіргіт өрек баралары? Өреққа өренен келелдер, қолы Москваян баран келелдер, Санкт-Петербурга, онына бүйге арас помпа туғынан үләлі біт қолы бұра сұтқаннан ұлар жон болдақтана помпанан ұлалдар. Жүзі қалантын, манна күрджік бұ ғырхан өрі рак өрі өтеді. Әге үліғаттаған үсі бұ ғырхан тұққа түгенге сылдар жаңға психолог күрдік болуқтың әмені ады болуы кенлерге саналарын көтіға өргенді? Оннық бейме сестралар бұд сүрдәқ үте тұғығар бәйлері психологтар, бәйлері бұ именна бұғыр хақтыр бұтығар әтен тұғынан, көрен қараян, барытын, кепсен, іпсен,
тогда бухаран белелер отчаянно были горячтер будут белеры даже ол мечтали потому что докорен белер корен тогда тогда на саналар котолнер горячал бахту агир кем им барду бтер нар коиклар готолорла круг толорлар антон процедурный кабинет кирен корюх карамана тох аппарат пар кирен корюха процедурный кабинет Бүгүн палата медсестра Надежда Васильевна Константинова үлэлер, кене билеген кратык яхы бүксихинерияға кене қайтақ үлэлерін дуына. Бүгі бенек кірбілін тұқ аппарат бары, қайдақ үлэлегеті, бүйік үрәштір бінден кәпсері? Үтеке әнен бұллағына бұл ламинарный камераның үлелей біт, бұл іскен химияға бейбітін қарыстандар бұтыр, бұл маңның ламинарный камера бер біті, бұл кетігінші ойын кеттен үлелер. Маңның қолбанырын көрдірімді. Түгі толар ұрый ба? Бұл маңның бұллағына химия препарат, бұл парын обырыр, қоғаған жайытын обырыр. Онына бұл маңның қолырымыд. Буманны колорумут, эмтербитин манна кай, буманны же колорумут, манан на оморобут эмбитин. А вот бу аппарат кулирге эги уйрега ми бар бутка? Ага, баран. Кас булан лигити бу аппаратка? Буманна би икки процедурный, үс палатный медсестра. Ону бу күнүстөрү түндөрү эле лебит, бу маны тох хүрбөтө час схема ми бар, олин ки хеми көрөбүт. Эги отделениятер аппаратура төһө саңардылары, аны аппаратураларын төһө кайылды. Отом бу хобар бу 2-нче 12-тен дивинди. Уны бие кабылдан хамы үчүгө эзем бу помпа ген келбите. Уну бу аппараты эмес утачынан маннык бу реактор соодан ичеджалар ди. Бу маннык маннык хоталларга уну киндер көдөбүнө эсок. Бу билгит эм кутулдар манна бу манан кайылдар. Системанан бар ажалдар же бу помпа ен келбите. Бу добная ден бу манны тине мен ламинарды кеше набирайды бут эмпитин онна булана ырыр ичеджер бедер себер туңсеп аттыр дасытан ылын сөк. Бу манны соога жер курдук болот. Бу наха добный. Жерде Васильевна эн касыл медицинский сестренин үлләбит опытта. Ага, мен буллагына Бу отделенияға хүрбалтағыл үрләдім, ата медицинаға хүрбет оғыз болар. Бу отделенияға хүрбалтағыл? Хүрбалтағыл. Вече пері бол бұд? Бітті, аға. Маңыр қан отделенияға үліп кен? Тоғы бұй еденін тал бұк күні, онында бұл отделенияға үрі тұқ? Кыра дақ бітті түм, кыра ғыджанар медигінан өнеуім бұтты, кыра дақ біттен бағарар дейм. Оны мен бұ үлебін тал бұк бұттан өбілуімін, үлебін наға сөбілуімін. Еги кырджик бу ырхан түгөнгө төбөспүт жөнгө эги өй сана сана өттүнөн эми күйүс көмө болуктунады ага психологическая поддержка көмө оңоробут анар улук уколтан да куттанар жанар келелер да ди олин он деген күйүс көмө болобут көсөнүн багыба эйгин мегаңы персоналы браника нагар делибит эсеси тигилери чагенчидик дороюна гар багатыр Ага, күнді көрәшілер бүт, бігі саната бүт, онкологическай диспансертан бүгі қолбануға тағасты бүт, бігі әйіға. Бұ диспансер химиотерапия аделениетін үлетін тұғынан кілгастық білгенлері бүт. Хатырға көмінен қолбануға бүт, бігінігітті бірге болын. Болын, Катяға. Ити, қолуыра химиялақ әмтері бәйтінен тұтта қолты жайыты бір оқсулақ боларды бұ Атан таса егеға оны сестіраға мен деген сөп, олығын боллағына қолы бұр итіне обычны перчатканның үләбәттер, нитриловый перчатки ден бар. Қаян дағынан ол бағын бұқтар? Перчатка итінің ачықылақ, респираторда, оны ламинарны камералақ болуқтақтар. Қаян дағыны оны бәлірі әмтерін аттан оны барытын оңырын барындыр, үріққа берендер. Сөп, бігіға бүгін студия бұтығар Виктория Ивановна Хлопкова күттіғар, Виктория Ивановна бағасыста керекқа. Дәбу әппіпітте қолуыра аңды дүгі тие конференцияларға күттіларден, оныға бұл Америкаға дәтие. Мен бұл үйлені қамнаға білсен кәлі. Бігіге реклама бір қыптенінен де кәпсет яқы Виктория Ивановна. Әм бұл Америкаға қайдақ бұтейдің? Тоғыра хем бір аған барын кәлі аған болу? Ға, үтек еңі. Бігі өпсайынан 5 болан бар бұт. 2 сестері, 100 брас болан бұт. Бұл сақа әретті.
открытый мир день антирак, поддержка выживших тем программа. Он на Rotary International день благотворительной организации комитет Баранкеллевит конкурса Хаммет. Ага. Он на что тух был на? Он на тух тяхави. Обзорная экскурсия курду балгалар нарыттыбыт. Ола та ходуру үләлер жон үләлерен хамнастарын курду. Үләлерен хамнастарын курду бит. Ичи таз дойду жон айда хайдах сестерелер хайдах үләлерлери бите. Вот он международный стандарт лади лечения. Симбит бир. Симбит бир. Просто үләлер условиялары чугай. Сэр, биеге бу тухунан сихилий кэпсетиях пи кэндэг рэчилэр бит ахагас эфир гэлэлэр бит пыхэтнэн эсэтэгэл ватсаап бутыгар дагана сурюйн, онна риян кэлэн гэнэн гэрэл. Биеге кэлгас реклама кэнэттэн кэрсуэх бит. Кенди гражданин бит эсэтэгэл өтөөке хэнэн биеге онкологический диспансер медицинский сестерлэр үлэлэрэн хамнастарын тухынан салгы кэпсетиге барани хэбит эйтылақ болқатны сүрэрэн дэн эсэтэгэлэн арауд. Биеге Виктория Ивановна кэтэс бита, дэвон эти Америка курдук тас дойдуларга, итэндэк конференцияларга кэтты эхэ хаусэна тугу берэл. Вот он амбасана хэрттым, именно эти международные дэкэда. Тагымна, биеге Техас штат гарантирует город Хьюстон. Он гарантирует, он самый улахан андай дуга бидливит Андерсона онкологический центр гарантирует. Он себе реабилитационный центр гарантирует. Сангаллывает методистская балыга гарантирует. Он наркальбяга бидливит. Вахат сказал, что курёхан. Да, курёхан. Эсэ бу, холовра, атас дойду медицинстраларын опытыттан энэсэ туга бэгары бэнгэн? Ото элбэх булады. Холовра? Холовра, кэнэргэ мия хана киренэрэр медицинстра-навигатор дэн бары бэд. Олану бэгдэр кэлдэр эхбэдэн бэгара бэд. Волонтёрдар бэдэн. Ага, онна Америка вапсайнан волонтёрдар ден ондар күштахты көрелдер. Сайды бүттар бүт. Ол волонтёрдар туғы көмілі хәлдер? Волонтёрдар бие қабыллағына өріқтар өріққа мен көмілі хәлдер бүт. Оны хадда қара жүктілге әдім. Соғыдым дек қағып. Анардыз қолуыра бұ медицинер өріқті әжім бол баққа, ол волонтерді өсі ғырықтар бәлір-бәлір өтімілі сөйендер. Сана көтөғүйті. Оның сәні сана не көтөғүйге әрі ғаманына ұлақан роллағы бұл? Ұлақан роллағы, аға, онында бұ, қолуыр, бейхақа менің обществуан терактенімі бар. Ече бейхақа қылылар олады? Бейхақа республика бар онық. Бар қайу? Бар онық, аға, Алексеева Капитолина Капитоновна салайын. Бәуітігер балыға, бәуітігер, бәуітігер болғаны дүния дейінген проекті ақпыт. Ол проект, өті ол проект дегенен Тимофей Александрович Григорьевтен білеген реанимация әделенетін сәбетісе кені проекті. Бұ әдер специалисты конкурста әті проектіна кені басты кеместі ол бұты әлдір ағыл. Оны әті проекті, оны таманның барытын реализациялырға барытығар сестерілер. Көмі болы, оны тей волонтерскай проект. Бігі волонтердар көттірілі бүт. Оны білеген бұ Виктория Ивановна қолыбыр чөйбәді кәпсігер дейді, тей волонтердар әлліққайын көзгі хайды бүттірден. Оны кені бігі қа кәлінімек асайтаға дейінлік волонтердар оны көлілері біттен. Даже бір балығаға ағыз үләхет, оны 600 волонтер. Ағыз үләхет, 600-тін таққа волонтер. Волонтер бары бүт. Ете бұт әлліққай сайды бұт әбікенлерге. Оны кенлер үшеуеден біле Аха, бәбәлергер әті ғырғақтар көмілі өлдір болады. Олығын болғаны ғырғақ құттаммат ұжы. Әмені мен маңық боламын өтерім геңір болады. Олығын бары маңық үйірі көті әдділер әбіт. Қалуыр бейеқа маңық депрессияң түйен қалылыр құрықтыр. Оның үйірі көті әдділер әтіндік жонлар набарут позитивнен настройдақ жонлар үйелері ұғыр, оны баран үшөйді кәмтенелер, осынан оны біраз әмтерігер дағаны сөбдеған дейін көмілі өлдір. Сөбде, олыс жүйе білген бігеге студия бұтығар, аны ескенгі ұтары әмтер терапия палатына салатын медицинский сестерді Евдокия Николаевна бұсыйына күттіғар, Евдокия Николаевна бұғасы студияға ағыққа. Бұл аны манна дағатын әттіққан
Телемедицина. Телемедицина. Манны кирага бахалсын. Телемедицина жа күске үләйтәләр, онуха күскеме булалар дигән. Ул тугының бихе хабу дикене каланды кепсе. Бу телемедицина ген сенен төһе күмелһәр үләгә хәмәс. Бүгендән телемедицина 2018 ел атырҗа әйтен үрәтә бит. Тогайда ханым Аллаһына бихе бихе отделение тоха республика соғата специализированное отделение. Антон бу билеген кәнеке бу кәли барыгыран котылустартан ди бүгенне бит пациенттар бидин кәйләре баралыгыра хорох көрүн химияны биле җәлләргә әмтәнләрен күдүк мандагы то назначение орын итәләр. Колоры җәйгә олор өргәхтер җәлләргә бар җан бәйләрен чугыз җан хол кергәттер оглары аймактара кенләр онны эге мәгътүн илектрин сөт. Аңлар би уланы ул телемедицина көрүнә хол бара тохча хайсган медсестра, медсестра, беге медсестралар йөретебит. Она медсестра пациент. Она врач, медсестра, пациент, холобра ул куратор дир брасы мекеттер. Холобра үзер улус бутун. Она биле эме консультация ор холобра дуг интригене вопрос тахтырын баратын эйталар. Холобра бедрада кабдахтыр чугаш жондора биле аймактарын кенендер баратын. Кайлар интриги вопросын эйталар. Сөйлеп отур холобра интернет сос кемегер. Холобра тегергер билген интернет отчулугур түргөн болбадык. Онун түйүн кайдак болор. Антан билин булганы, антан аҗас интернеты сохтан би үз үз яңалыклар йөрөп атыпсы. Олны интернет. Ага, барларга бар. Син хабар аны би муннан йөрөтеп кой 5-6 ел устыры. Амма стали элинең дәттен сагалап. Антан хотулар гавр бу пти куду. Хоту хулуру бу җәй хулуру җаны чөтүгәр булганы билин йөрөнгән багырдагыны кине ханда билсәри. Ху аны би уланы би хәйбит заявка беребез. Улус балеты главный мраска. Антон дальше кейнер согласие берелер. Антон где так совет. Он главный медсестра. Главный медсестра. А то главный медсестра. Это главный мраска заявка главный медсестра. Он варан кейнер белер. Он на ратах терьеллер холобраха. Бихи волла вирахтарын муньяллар, сестерлер муньяллар. Но бихи сестерлерге бэвит икки точкатын. Это вот амастан химия туынан кэпси бит холобр. Хорог ороен сестерлер бэпылықтыр. Химия дени кейи варта билбэдэ. Он химия, химия хайдак кейи хайдя ярын кэпси бит. Он варан бүкір гэттар процедурна кабинеттен. Параллельно кодрой. Параллельно процедурна кабинеттен. Мы эфир курдук, он на бартин капсиллер. Бо кайдак бихен урор бутун, туох ханнык побочный эффекта болон сөбүн, он на туох камя ырхаккон урокко сөбүн, тиусты бартин ванын медсестралар бәлері капсиян берелдер. Сөб жаны билеген көрешілі бит итилері керек қыры, хэп нахан адылақ тема дилер, оруйонға қолыбыры онкомаркер бөр әрекені бар дилер, опсай барты көстіпет доқанын әлігер дентінмейін түгі тенгеті. Олғанна бұллана бейеха тоғыз көріңе көрілдер. Олары куртак кенен көрөлөр, төс кенен көрөлөр, бөр кенен көрөлөр. Эркеги уна жактар тустус по органнарын көрөктөрүн хат. Шете витканы уна бир желудочная. Эти эги кулуура бу жокуске готтан улус кенерге эти бирдилен органга денде. Оларды кенер улус кенерге болгон эти район балыгалары бәлере Хакастан милалдар. Ник реактивтары Хакастан бәлерләр булдыктыр ди. Ол һин ти бир көрүңере эген ген оннук ген булбатак, кенер бии була күн ай мониторинг итәбез. Аны иммир район балыгалары бии хабардан билдерә торалар. Батча кейттен лут, батча онка маркер лут ди. Өсән ады булла холар Хакастан. Аны холар Хакастылар оннан ите туттарачы бәҗә дәмен мисеп. Онка маркер дитләр дә кенер бир маркерга туттар дип һылак диләр, бир пробиркадан холар 9 сыргә көрөктөрүн сеп болла ди. Аны болла аны холобур кинер үйдө билерге бир пара бир калылар, улатым мияка бирере көрөлөр ди. Сеп. Аны аллара холомага тутан бүппүттөр ди биги госпедават бу дип бүтүн септо дилер. Хок билген эпидем курдук Дорубе Кыргызстан министерство та приказынан бесин бир күнүгө дилы бу акция ухатан бердилер. Акция. Онка поиск кен акция. Эч холор улуу сүлдөн болдук. Аллара холомалар менен кирсилер. Бар кирсилер. Мосустар хүрбе хүс күнігер хан туттар бұты манка маркер, өмен сәттіз күнігер түмігі хуақеті, онны күхімінің болуын сөпті дейлер. Оны, білген, мосустар хүрбе хүс күнігі лергенер барларын гене бәлем. Онын сымы сәпшенне кәлен сөп, үлі хороқтар болағаны, бәлері кәлі хәдектарына да, үсттен алталы бігі анализтарын беребіт. Онын,
Ардыгар боллагана бәйләрен төлпеннәрен сыйхатен кевхәндер. Ага, онлык түгәннәр эмие бар болалар. Ага, ол кейдеттен тутылыптак болалар. Кырбыкка халалар, атын номері берілді. Ага, атын номері берілді. Очытыр, онлык немері сыйхарулыптан кәлен бізсен әрпі тұтылыптан. Кәлен бәтін бізселер, бәрі кәлен бізселер онлык. Қас күн нөтчә берілікті қолу бұра анализ? Неделя. Он был маленький, тогон бирен, тим гадячар мим баллана, симбир уддук кына көрдүрөр. А, ол аңардас онкологияры бул бакта. Онкологияры бата. Аңнагар даже беременне чөчөкендер. Атын улары болар. Эмбир гормондор, эмбир тирери гендер чөчөкене эмбир улхан болар. Улен соответственно анализ эми сыйга барган. Улен курта хой язылат болар. Хат бул чөчөн эмбир анализ, эмбир атын болар. Аңнар калбак. Чөтөр бул холовор хатсы жаддыктар кине келен туттырмакта ордук. Реды чапчики голосно сыгынных так популярны. Аннык чапчики голосно. Халарасы оруда иду, иди Джапон домуктары неген бары нар юкулы юрей, нар элекей бағайты гаджалар дей. Ол хенкенлер даже гырыларын чапчики тыкылыналар. Бей хорақ итилары көнері маннык ағын хетнері мүтті хана курдық болу дей. Сон тарту хуремін жиллер, улыстырган комаркеры постоянно оңыр баттор, үксігір тыя жоны береметер түгенлік диагонаға турбаққа қойтан барам коракет ен әмтен хатылары үксігір үрі Ага, он на беге, то эпитем куду проект так подкинь, ты не один день. Ол проект черчитнен беге эмия психологическая, кеме бевит гарахтар бутырон работ. Он на ти волонтерская проект болар, он на волонтер дар келеннер бега кюс кеме болалар, он на келеннер бума беге гарахтар бут истеригер уругуйга конкурсы табыт, шашка конкурсы табыт, кеннере аралдитары бут, он на эребилдерге хлор медсестралар кеннерге ме настольные анюлары игниталар. Виктория Хлопко Америка бар ер тоқ конкурса хам бар бұтай конкурса хам бар бұл петер дер қылғысты кетті қаты көй? Оны... Әлбәк конкурса аз бұтай. Сәйіп, акция кәнті анализ бері түлі бірдәк болып дүйділер. Сол. Хем бір анализ бері. Бұл анализтар бардың бос қолы өткен бар. Үрдің әріқті әқмен сетірақ боларға еге тұттарын керелер дұй, қандық предметтер еділер? Еге русскай, биология, химия. Этим сүрендер. Сүрендер, ага, медицинский институт бейдегер. Бейдегер тұттыралар. Ага, высшее сестринское образование дем бар. Сөп. Улық түргенлік аденома предстательной железы лазерінің жүгіскі кемтелер дөделі. Оны бейге хирургтар бұтыр кәлін көрдеріктер нәді, біраста бұтыр, ага, направление ланды, оны бейгере тәвінді. Бейге хатару бұ анды дұтағы саммит болары тұрар, бей Россия сестерелерін ассоциация тәйітар, оны бұ бейге ғымын хүббе бір күнігер бары. Сөйбде доқтал, мақтал бұл неге қабар кетер бүйін кәлін дұтағы кетігер, бейге кілгас реклама кеттен көрсе. Сөйтігі үлітеке әнден әте құрдық бейеқа бүгін медицина сестерелерін кәлен әлжеттен бардыларын Кылғырыске диспансертін, оның ұқаттан бұ Росиер дүнен медицинске сестерелер ассоциациялары ғар саммит болуқтақ. Бұ манна тиен бейге бір дұйдулақтар бұ телемедицинаны қаддық верақ ғыталарын тұғанын кәпсектақтар. Жауаны бұ саммиттен емел бәңғат білен верен көтен үләлерге оқырдық
көрін өрдіпет месестра көнінен ғандилебе түребеді тұтыттан керес қалжайыттан. Туяра олыс естен көхімділа қайығыз әдер өліхет өсіді сетихілері дұрбелері дұрбені бағырып өткен ұйталар. Әжейбер Константынаға профессиональный бірағынгенін ғарды тердебін Верхаянскайттан балтта анчик день италлар. Севдети города готтен биги кюречлер бит олус кюхтехты кытталлар. Олус эльбэх итилары бердилар. Хану хаттан бы итилары тон үксюрінен үксе бир. Онна ити дэхэкаларнан коридеры тон бирахат атлар ден. Бес ин маңнығы күнігердері онка поистен акция салғанар. Онна ол акция да кеніттен аналихе туттары босқа болар ден. Бигергетеллер. Онон күні доғаттар әрдеттен білбіт ордук тенетеллер. Онон бігігі барымыт қаянды тұттарықтақ бұт. Хасыр Дағыстан 11 часқа дере атчы кіске. Онна ол ининағы үскін ұстата сылағы ырғылағы ғыртан тұтту ноқтақы өппет. Өскөтін түмік кәнеттен туғамет направлене бетер түгі бейбербі пұлақтарына долгерті бұлы бат бағарен Сылақ ахан кілбетін болу, әбетер түгін әрігі жібіті болу, онтың ұлғанды құттанар сатын баттен әте әттілер. Бігі жән сайымы кәлі дейін мәнеға пәппет, чүгі хатыр, чүгі хани әр бұғы мұйын түбігі сайымытын саңа жыл бұтын көрсер кәмімет. Оның жән сайын қайдақ болуқтағын білсе әрівет, бігі білгіхеппет, көн жылы білгілен кәтен көрәтші Александр Августовичтіктері бұғы сөйәскі қолбану ұқпыт, кені білген салғынға ағыз қаланының ұртыран 5 жағдаттан бұғы сөйәскі қолбануға. Отты бүгін әппеттері де үшігей күн болуғына олата үшігей сайынға ден. Олты қолу бұра бүгін үшігес ұраз түйін болуғына, ардағы соқ сайыны болар ден әтелері. Ол тәхірі Сөп, әлек жүкізкайға үрбе час 17 минуты мен жағым көрдірір. Күрджік бүгін жүкізкай қораққа қаллан күн жыл білі сылайын таңаспы күтті чара ағата. Онтан білген бұ сынелан парка тігар кейі әлбәқ. Бүгін бігі қаллан сылай бітча күн жылы білгелі әтшіне Александр Августовий парка аңырды бұд. Үйте кәнен. Үйте кәнен. Бұйылғы ұмыя бастықы декадың ұлан көрірі біп болаққа хөрін ұғыс болла. Бұлырын батчаларға құлы бұр ұмыян 5-6 күндерігер хүрбеттен тақсықырадыс ұлы әжі бұтты біп болла анытын бұйылғын әті көрі ұғыт. Бұл күмар кітті бар болды? Бұл бүгін күмар бар болды дейін. Онытын бұл білгін сылайда көрірі біп болаққытына аңардас бұл білгілігінінірі бол баққа, мен бұл бүгін күннікке ұйқамытынан түйет, айылға түйет, көстіктің түйет әйгеті барын көддір өкпін бағарабын. Бұл бұр білергі құрдық, үйті күхілінан білетеміт өт әйгеті дейін, үйтінік күннерге түбәстіған өттің қаллан ғылас болар, күйас болар дейін. Онтан келер бұр әйгеті өт күйек ойулақ, үйтінне қаллан ұтарытына хөруді ер дейін. Ол кәніттен келер араға сөңінің бұ халғын әйгеті, бұ манына бұ кемге қолы бұр қаллан тұғылырын сөп. Онтан түрдіс әйге ұу әйгеті бұ күйек ойулақ, бұ манына түбі әр болағына қолы бұ сөңі түйен сөп дейін. Онан ұтан кәтен көрәшілер бұ күннігі тұханашылар итінен әме хирдет әкетін сөп. Онтан бұлыр бігі бүгілер біт күні жылы білгеннен білелер әте, кенерген интернеттен соу әте әте, тұғы білгелер балыр бұ ұмыр? Тон ұмыя дегер бұ білгетінен наға бай. ұмыын бұйға білгелерінен қолы бұр өбігелер біт сайыны, күхіні білгелілер әте. Онтан бір ұлақан тон кеңнік көстіңден нүргүхін тақсытынан болар. Құлы бұр бір ұқтан, ұнтан, тақса, себекке тақсы бұл қолағына өң хайыны күйтелер әте дейін. Аны бір көстіу болағына бұл білген ұттон Хақабыт Сирин Әрджон Нұра көлге құсқа ғыталылар. Бұл манна оғыға аңыр құлы бұр мөңірір дейінін кейі Мен оныме қойыт білбетім. Бұ ұрыт тұмсын ұған баран үнік саңаны тағары рәбіт тіл болақын еті сұйға біт. Кені бәйті қуалайынан үтінік саңаны тағары. Оны қолы бұр істәрін үсті түетті мөңірір болағына Құран сайын ден. Онтан түетті бесті болағына ұртты ғуар. Онтан әрі елбәк болағына бұл өң хайыны күйтәбеттен өбігелер бір сылықтырлары.
он на бир, он тягавит, тягавит полагана никола не иная эрде эттагане имя ужигай, он сайне халактиллерете. Мантаганан катин ута хюреринен, холовур катин уйте хороксил нха эльбактик таксер полагана бу ардактах хайн ден меселактиллера. Манатахана нотон самайтон бу сахагылыгар элбакты көштер билинге кемне кус түйөһүн уңугунан көрөллерете диен. Онотон бу биһиге бүгелер бит Курана кус түйөһүн уңугунан көрөллерете. Онтон хороктор буллагына этеллеринен көгөн кус тиене диен. Онотон того чуалаган оннук Курана кус диен деми неметон холобур үйрөтөн касыган көрбүп битнен. Бу ылылырыр бүрөттер бит гар улакан профессор Бурятский, ты хаштут академитен профессора Батхиев Василий Борисович тен бу хүрбеттен таксахыл аңардас чөккөй онна көгөн кус уңугун кетен көрөн бу чакчы бу хылык туулары биттен отон улаканны докаста битти бары битсеп кинетеринен бу кус түйүн уңугун холобур кинилерге мусустарттан бу алты нигерли бу кус холобур бар кемигер дебиштенге оннук арары бит бу кус уңугун онна канна карар битнан кан турутнан бу Олох чол кайдык такары биткен дакаста бутки. Онун отон ону бихи өбүгөлөр бит чакчыдаганы бу эме наха мындырдыр бит. Онун отон маннык колу билгелеахын отон руккуттан билеллер бит. Зерен тон республика улустаргар кайдак күн жыл турары? Тон күн жыл турутун нетереби болот? Слайпи көстөр дейби яка билен? Мен былана тугу кепсиякпын багара. Мүнити Андрей Алексеевич Барламов тен бу эме бихи яка сакаларга Мехедактик көштөр мындыр жарыгынан билгенден жарыктанар кихи бу хотортагыта кайдак хайын келиягын уйдарынан арарын билгелебитин ону билихиндер якпын багарабын андрейбит мекстанараллар жара Андрей Алексеевич оттон этеринен бу сааспыт оттон ымыя ары сөрүүн согус болу диен бес ыя эме булка согустук эме хөрүүн даганы ыласты күннердеак болу диен Вот я бу куропка бетюрепка локо кире карлы куяс булу. Онтон же вот им бите хигер ардактар. Он на этот жага игар холовур спахап тарил бехар дактар тюхак тередиен он нуксалыктир. Он на то кини бир этеринен бу балаган я да хлас он на име ухун кюхну куте биттен. Жара он итнерекка республикага бу күннерге кайдак күн жылтыр. Отон үйнер не дилеге бу күнү жылы холобур кетен көрөр эби боллакка кийин улустарга эме тон калламыт күнүскөттүгөр бу билиңин болбут кол алгын температура турууга диен түүн өттүгөр отон эме калланары ыылаас 3-6 градус холобур 4-7 градускалы түүнүн ыылаас болууга Сөңүү ортотунан оттон седак хогуста боллар түйүүга диен хогурулустар бытыгар калламыт сөрүүн эме отон кинерге курдук эме сөңүүлөк ардактаак болууга диен билүү бөлөккө түүнүн холобур эме алгын температура ары намтан күнүскөтөр онтан такса градус Өлөнө алын тардыытынан онна бу жаңыга күнүскү температура ылаас болон баран түүн өттүгөр эме сөрүүн согус болуу диен индигир бөлөк улустарга эме күнүскү температура төхөдө 10 градус эңер болбутун ийин түүнүн тымны онун отон бу коту хирбит сылыйда дийбит эме ары эрде согус курдук болла күнүскүкорка бул күндөргө кайдак күн турат То жукускай курака эми эм бир онтан такса градус күнүштен прогноз көтөрөт. Ардак кар ден бүтөн билген көчтүбөт, атон ал ардак неделер тотун деки бу каратек бар. Онотон Николын деки бу Андрей Шешетеринен Николын деки калламы тари хылыяга ден холобур кине хылыктыр. Онотон Динняга, тон этерге кепсилге элбахылыкта болбур туга. Ата быйыл би өң саяны күтөбүт. Тон өң хайын ден болбата китне тон элбах көстүнен холобур биреме бар буллагына бу алтыгыннан холобур
уй үргелик талтыгытна неме бу да булык төлелеһәбит оны кытта мекеп сияк бүтүн сәп хулыбыр кендик төкелеп берилергә онтон аңардас бу өң хайын дине тәр кыхпыт суах тогы дитә бу билүй белекка барламап кылыктырынан кайрды байка хыңны ден маны тагынан хулыбыр быйыл кыһын арионна хыла согыс булан сиртымны та кыян хилим нәспет онан сирута таксар куттала бар ден аны бу кин лустарга хулыбыр куран хогус аластарга аһыңа түһүе диен хулыбыр аһыңа не билбетак бит отутча хыл болла диен Александр Августович ага эднерин мактанабыт ага бүгүн мен телефон маркадан жүкүскөгө 15 градус ылас кыржы каллан билле ылыйбыт мына кепсер кемтер кымардар баалар кача үтүө кияни баарабыт Олег Мақтал болдың, Катя он Александр Августовичке қаламы сылыйдыр сылыйын ер. Малина ғардыгалер Галина Михайловнаны талбыт еден нар үйеріні дұғыныр ағылын ден, аныңда медицинский сестерлер күндерінен бағаналарын терділер жылап софтар же кергеттіре. Күнді доғыттыр оттын, түк ұрдық қаламы сылыйдыр сылыйын ер, сайымы чугахатыр чугахан ер, бұ кемге әлбақ білгелер ұттын білетілер олды болар. Эн буяңнақ саман сайыны эхэ бағарабыт. Сарсын беге бері бітер көрсек бүт, бұны дәлі сатат олар бар бүт, анан тенделіктен жаперге дерек кеңгі үйрі бітін көтіп бәкке көріп боларын. Эхэ бар көттігер, көхті-өхті көттір көттігер, мақтал болын, көрсек әдер.